«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Полномочия. Вазифа. Сложить полномочия. Вазифанан бушатыу. Сложить полномочия. Вазифанан бушатыу. Координатор башкирского отделения «Открытой России» Андрей Потылицын сложил свои полномочия. Башҡортостандағы «Открытая Россия» бүлексәһенең координаторы Андрей Потылицын вазифанан бушатылды. Координатор башкирского отделения «Открытой России» Андрей Потылицын сложил свои полномочия. Башҡортостандағы «Открытая Россия» бүлексәһенең координаторы Андрей Потылицын вазифанан бушатылды. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».